að hvað það kostar að fara út í svona iðnvæðingu. Já. Ég vann við það í 3.5 ár að flytja út sko ál frá Straumsvík til Englands þegar ég var á skipunum. Þá vorum við í reglubundnum flutningum og þekki náttúrulega vel til í álverinu. Já. Þekkti kallana sem voru að vinna við höfnina og við fórum oft upp í álverið að skoða og spjalla. Og þetta eru náttúrulega gríðarlega mikilvægir vinnustæðir. Já. Og vinsælir vinnustæðir, mér sé. Já, og sko sérstaklega eins og álverið í Straumsvík því að þar voru þau menn á og eru enn á 8 tíma vöktum. Já. Og þetta er svona mannsamandi sko verkamanna vinna þó hún sé kannski erfið og skítug og þá er hún ágætlega launuð. Á Grundartanga aftur á móti og á Reyðarfirði eru menn að standa þessa vinnu á 12 tíma vöktum. Já. Og það heyri ég að sé alveg gríðarlega erfitt og náttúrulega bara ég hef sjálfur staðið 12 tíma vaktir, það er mjög erfitt. Það er langur tími. Mjög langur tími. Já. En sko ég held að menn verði nú að spynna við fæti hvað varðar álbræðslur á Íslandi héðan í frá. Þetta eru orðið ágætt sko. Já. Þetta eru þrjár stórar versmiður. Já. Og það er bara ekki sko áhættuna vegna viti að vera að setja fleiri ekki í þá körfu. Nei. Í góðsemi vegur þar hver annan. Þingmenn hreyfingarinnar hafa verið sakaður njósnir á Alþingi og tal okkar félaganna snýst að þeim skrýtna kafla þingsögunar. Þið hafa verið sökuð njósnir. Hvernig var að upplifa það? Já, þetta fyrirbæri virðist nú hafa verið sviðsett, sýnist mér. Já, þetta með tölvuna. Alla vegna tímasetningin á því. Já. Að sko... Var verið að njósna? Ég bara veit það ekki. Nei. Það virðist enginn vita það. Ég meina þessi tölva, hún var í herbyggi sem var við hliðin á skrifstofunina Birgittu. Já. Og var á þessum legg sko netsins sem að liggur í gegnum skrifstofuna hjá Birgittu og Margréti. Já. Hún hefur náttúrulega mikil tengst við Wikileaks. Já, hún hefur mikil eða hafði mikil meiri tengst við Wikileaks og við vitum náttúrulega hverjir eru á eftir Wikileaks. Og við kanin. Vitum kaninn, já og við vitum hverjir það eru sem að tengjast kananum sko á Íslandi meira en nokkrir aðrir. Hverjir? Já, það er náttúrulega sjálfstæðisflokkurinn. Já. Og ég meina menn hafa náttúrulega sagt að það hefur engin fjölmiðlamaður farið oftar í bandaríska sendiráðið heldur en Agnes Bragadóttir. Já. Og hún er með þessa frétt. Já. Þannig að sko það er allur sávinkill sem að mér finnst vera mjög grunsamlegur. Og þessi hérna, aðferðarinn að gera hreyfinguna og Wikileaks eitthvað tortryggilega. Skrifstofustjóri Alþingis segir við lögregluna á þessum tíma voru hérna, menn á vegum Wikileaks á fundum í byggingunni. Já. En það er fundarherbyggi hérna, sem að sjálfstæðisflokkurinn notar miklu meira heldur en við. Já. Og það voru hérna, menn á vegum sjálfstæðisflokksins náttúrulega hverjum einasta degi. En af hverju segir skrifstofustjórinn ekki frá því? Þú ert að tala Helga. Já. Það er bara, það er ólíkt að þessu ben máli. Ben Ottosson. Og það er ólíkt af því hvernig Alþingi brást við því og tók á því. Og ég veit ekki nákvæmlega hvers vegna þetta er þarna og hvað er í gangi. En það er ekki allt sem sýnist og hvað það er veit ég ekki. Nei. Ég meina, svo bara segi ég bara hver í ósköpunum myndi nú vilja fara að hérna, hlusta á eða lesa samskipti sko, íslenskra þingmanna. Guð forði þeim frá því, þurfa að vinna við það. Þór Sari býr á Altanesi og í næsta húsi býr fyrrverandi kona hans, en saman eiga þau dótturina Hildigunni sem á sem sagt heima sitt hvorum megin við girðinguna. Ég spyr þetta sambúðarform. Því hjón eru skilin. Eru skilin, já. En eru samt ágætis vinnir en þá. Búið í sitt hvoru húsinu, nánast já, í sambýli. Nánast, hlið við hlið. Hvað kom til? Já, það er bara eins og gengur. Fólk skilur og miskilur. Já. Og hérna, það bara gerist. Já. Og þarf að fara út í það. En við höfum náða að halda góðu samkomulagi og svona höfum sett stelpuna í fremsta sæti alltaf í þeim samskiptum. Þannig að þið skiptið því á milli ykkar eða hvað? Já, við erum með hana viku og viku í einu. Já. Og svo svona því þetta er nú þægilegt fyrirkomulag, þá kannski stingur hún af og hún veit að því að það er eitthvað betra í kvöldmantinn hinum einn.
Og talandi um frelsi til athafna. Þór Sari kynntist ástinni á sínum tíma vestur í Bandaríkjunum. Hvað kom til að þú fórst að kenna ensku á Spáni? Já, ég kynntist konu frá Katalóníu þegar ég var í Bandaríkjunum og það svona varð að samkomulagi þegar við vorum búið með námið að það okkar sem fengi vinnu fyrr, að hitt myndi þá flytja. Og hún var á undan mér að fá vinnu í Katalóníu og ég var hér heima að leita mér að vinnu. Þannig að ég fór bara þangað neyr til og kendi þar ensku 1991-1992. Þannig að þú haflar spönsku þá líka? Já, svona ekki mikið. Katalónía eða Barcelona er nú ekki besti staðurinn á Spáni til að læra spænsku því að þeir vilja ekki tala neitt nema katalónsku þar orðið. En það var mjög gaman að vera í Barcelona. Barcelona er einhver skemmtilegasta borg bara sem til er. Svo fór ég þaðan aftur til New York og þar eignaðist ég annan hóp að vinnum. Með tímanum sem var þar í tæp 6 ár. Þú vannst í tvíburaturninum öðrum. Já, ég byrjaði að vinna þar með náminu. Námslánin dugðu ekki nægilega vel. Það dýrt að leigja í New York. Og vann í turni númer 2 á 47. hæð. Ég ætla ekki verið 2 ár. Og hvar fylgdistu svo með örlögum hans? Já, bara í beinni útsendingu. Ég var að vinna í Seðlabankanum. Sem sérfræðingur þar? Já, og þegar þetta byrjaði allt. Maður sat náttúrulega bara orðlaus í langan tíma. Þetta átti ekki að geta gerst að þeir gætu hrunið svona. Maður var að vinna þarna og manni var sagt það er búið að prófa þetta og það getur flugvél flogið á turnana og þeir munu ekki velta á hliðina. Það var alveg vitað. En að þeir skildu hrynja svona af þunganum eins og undan sjálfum sér. Það reiknuðu menn ekki með. En hver er hann þessi hagfræðingur og náttúru unandi sem er einn af hugmyndafræðingum stjórnarandstöðunar? Hermundur Rósenkrans, talnaspekingur, segir Þór fjarka. Hér kemur hans greining á persónuleika þingmannsins. Þór Sari er frekar